Montondole soarete ekura Keumbu. Keumbu chi fomu chiari ngororo. Kere yode abwate gende kiek chi fomu chiavo. Karate akora onibint. Akora onibint daik. Again, don't I tell you Obuya bo wake kura no bubo kwa ugendo kiek basari. Abana basome. Lakini no bantu ba Keumbu n'abantu aba yakiandage ikomo. Especially abangina be chiroga. Umate mwatene ni nainche na atene ni nainwe. Umweshimiwa boy nimbegete chimilioni 10 asaga chiraka. Mutinye bere gocha na omoko nyamuwateli abuli gorogao. Niweta ati muntu narongo tengo buli mubuno bwaye. Enkowa nkwaga tene karumu sate gosomo kungu kamili acha akune. Igo natwa advertising mwaro no yange pepa asaya nkubikandikira maigoro na liga lya time abangira boneli ebintu byabo eme omugaso nembura mo wanja boyo nima tenga abamraba bepipi ingweta gango nkwani mulekirengaki ndaitende be ninche ntwali bagali abene nyiche ekakina rende kwate bayelimo biamono baba monga nchere nkwani genteke mokyo mwelio abangina mura bali mwaikire obuya muraba ke abange bali mokonki abana mbuya muraki bali bakolere konki abana kansa yabere igoromono ekero kwa bukire mandi kwara kunorobere rwabo kwara gusendu bwateke gomi oko nyandu bwate eke gomi yende nyagitani abasacha baikire myaka 45 genda mochekigwe egento gekoro ku prostate status chaino onya kubwata umusacha ikire 45 mode genda ochekigu orreka nenga kinga kibito byao byo twingwana ine abangira nonye mwakolire kogonga monteyo kogonga kwara no mwako kogonga Ingomone chinga watiraigo ekiage abasaje mokana tigamba devi bona ngakewanja ni comment lakini abangina bako gonki abana bali konyora breast cancer rais nawe wasigero beru abo bya komdaire karagonka cancer tembwata tuwana ine tage tomo shimiwe na bakwandi kumali abangina mwanze kalimo chip DJ ka omoshimiwa kwa what is good all the time mwatebi abangina mwatebi kumara gokwa bara mwiwa ike your excellency unakuja kuondekera ekera maiga na ike nikongora ndege ndogekoro kwa credit scheme na agejiri assembly abangina babosi pi bae kwa kaloni akakaka ke without interest nainde ase budget ya Keumbu na degete 3 million kibeke mara mubweta the next financial year nainde mwago kabuna mtu abijibasari ande narumishe buya mono karibu gavana kinana wataki musacha lakini ono musacha oya bwatege ndugekoro ku passion asama gandro nande chikure mwete buya nero wegaira nerimbu yamo na weka bas ndarina stiwari kama mwete ichuma Abwani. Yes, Steve.
Amaraiga. Wetiga. Abaneno bana ko bakwanire. Ko twara magana ne mange. Sigwari karitu. Biamono. Abantu baminto. Osera nkuye turasere bya kubuko togosera abana bagende school. Teko baboigo. Umweshimiwa moyo tebire tugwate 20 million credit scheme. Na jale tegaiga abangina mu apply kibese. Nindo chabangina mu atende nayi. Nimbanje. Nimbwate deni ya ino. Biamono taetinya saba siseni. Chipara mna tuate banko rostole. Amangana nyagitari ni maitime chando nero iworona ara asere tibantu bake na endelea bono iga munyagitari okiumbuga iga chimashini ibere chiarenge alia nduru tukaiwana na moto mororo nyuweto munyagitari ororo mongnagete o inside the public ya itiro munyagitari ne mashini chiarenge ibere enatebete mashini emere tukiumbuga lakini nyeto umunyagitari ate kama tu korwali wale bataka usambega aliaye umunyagitari na atebenga ki immediate disciplinary action again denk biamono nyasabe na inwe biamono Come. Ya chapa kada kola bali. Kada alikuwa analia